Hambai khajotono ani bumung khajini achamatia. Andere oktai ba ketal recap mung mashamung tei music video naiwa ni bagi subscribe khlaidi. Ti prasa recap mung YouTube channel no. Hambai.
ni resap mu YouTube channel no norok soya woi nai tongdi o channel ni bisingtui resap mu samu panda no nugui man nai o channel no subscribe khlai di tei like and share khlai di bai